Aki na organisashon di Team di Krioyo Red. Nos mes ta hende ku e Veld Olimpo tambe. Nos ta kuminsá ku e torneo akinan di 60 plus, un durashon di shete siman. Ta kuminsá awe dia diesinku ta kaba te dia binti seis novèmber. Nos tin nuebe team ku ta partisipá den e torneo aki ku ta 60 plus. Bai, ya, idea ta pa manera mi sa mi sa sacando fe mi corazon mes. Mi ta bezig con mexicano tur tur e personanan cu ta bor e bario ke men. Na doli di cinco pa cuminsa cune caba. Ma como ke tur e e rumannan til. Ta un torneo cu nos haci Liga 40 2015. Dos luna luna pasa ma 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 haci Copa Santa Cruz. Tambe ma como ke cinco persona. E wou ke 60 tambe ta cinco persona y next ke otro aña tambe ta pensa di haci mas torneo. Pero mi idea ta torneonan grandi ke men 50 plus, 40 plus. Pasobra mi tin basta hende den mente pa organisa y hende ke ta bai mehor mas tanto den parti Santa Cruz aki. Hende ta bai hopi ke mi tin basta ainda. Pa primer lugar mi ruman homber Benny Colman, Bernardo Colman, mi omo Casin Curiel, mi primo Denchi Lorenzo Colman, nos tin Maria Daña y nos tin Pliu, Frido, Frido, Frido Cruz. Todo ta mehor den bario. E ta bayendo pa shete siman y tur dia domingo tin cuatro wega di 60 y despues tin un wega amistoso. Djawó padilanti nos tin ku sigui e Kabesa mesun riba, manera. sí. Ok, kabesa riba i sin pensa ku mañana ah mi no ta hunga o mi no. No, no, no wòri Un esei. team nos ta. Un team nos ta. Si boso gana, ami tambe ta gana. Ya. Ok, rumannan? Ok, ok. Ke mas si algin bisa? Ok, ban pone. Ok, acá, acá. Wara, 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 wara. Uno, dos, tres, Tigers! Ya, invitashon pa yega Fèl Olimpo, nos tin ful e siman aki, ful e luna aki, ful e novèmber ki ben. Mi wak wega 60 plus nan i nan ta ya deporti bon i wega trankilo, rustig ki ben. Tremendo, tremendo. Kushina ta bon surti? Nos tin bari kushina tremendo. Con crioyo. Esei e tin mi yama crioyo, con crioyo.